World Health Organization WHO na monkeypox natraga Mpox hairaga khangnaba laina asi prithvi pumbagi oina global health emergency lauthokre. Haiba laina makhal asi sahi ani gi mamangdagi horaga East amadi Central Africa gi lebak singda pak sangna sandurakli. Disease asi karino, disease asina kayam kiningai oi haibado khoi yeminaji. Masida adomna khangjiba Mpox ki maramda point mangatang thamjage. WHO ki matung inadi monkeypox haiba viral illness asi scientific term the genus Orthopoxvirus asigi species amadi magi clade 1 clade 2 haraga khangnaba magi type sing thon banena thamme. Makha tabada monkeypox kaigumba monkeypox se nadore natraga nari khangnabagi magi symptoms sing ai mayam thamjage. Monkeypox ki symptoms sing adudi rash habidi skin da angangba macha angang thungba horpa fever laihau torpa sore throat khanau narapa headaches cough siglapa muscle aches kogi muscle ni narapa back pain dagi fatigue isade chotthaba wathaba dagi swollen lymph node haiba symptoms anga jitawi symptom asi 2 week tagi horaga 4 weeks phawa nagalle aduga kanaguma patient khara dadi dum thama makhai mu naba jawe ahamada skin je ngaksilakani aduga flat oina chabak skin je red oisilakani adui matungda skin mata je poma kanda furi torakan chauna suman toraga sai gi kamjila kanda phagidoini kon masi matau karamna infected person amadagi atopada kamaina sandoi habadu mukhangina je disease makalasi infected person aduga sona samnaruba habidi mana nungtigi sinariba firwal jing mana phamuba chair natraga mana tumuba phamung simana changbu khapa sona samnabadagi dum sandoi karigino haragadi sigi disease se firwal khangatana magi fruits humang thokpa khotpa sumba leju paruba thengubadagi sandokpa ngame yamlaina aduga sigi disease se naraba sigi virus sina naraba sadu semuba kholuba iteruba dagi even thonga kana charuba bobo sigi virus se sandokpa ngame sigi yam angakpa mana pregnant oiraba mama amada sigi virus na naring khalaji magi poktriba macha dohen polakpa matamda judum sandokpa ngame sigi laina jina haiba laina makalsi karigidama international gi thapta public health emergency lauthroglibano haibado mayam khaningangani mayam na sukhalangani ichamchamba furi thokpa sumana furi thokpa jide khoi manipur da mayam thoi ichamchana khalangani kana dabada ela lauthena khalambu yarangani adubu masi WHO gidi khwaidagi highest over alert mani monkeypox asi ahanbada miyoibada nakhibaji 1970 gi matamda Congo haina khangnaba mafamjida nakhi madugi matum chahi ani gi mamangda Africa gi mafum kharada amuk sandorolami matamduda nakliba mi ayambasi homosexual men singda narami matamdu WHO na alert laukhiba matamni dawya bahagadra channel bahagadra matamduda disease asi santopoleki magi behavior change tawalaga amadi sex amadi practice amadi matamduda lebeda takar sinarakanda laina je matamduda fagiba aduba hojiti Congo gi situation ji aki gi masak oirakle Reuters report ki matungina 2023 gi January 23 dagi counter of the hojifauda Congo da 27000 case hengale adu matungda 1100 miyoi siribasing ayamba anganga kani aduga hujiksina mu haiba virus asigi inauna anauba variant makhal ani amagusu mu Democratic Republic of Congo da sandor leba haiba variant asidi hanadagi hena yamna thuna sandokpa ngamba disease ama oirami yamna ateno matamda virus asi yamna thuna Eastern Congo dagi horaga Rwanda Uganda Burundi amadi Kenya haiba countries jingi mafumjinda sandokpa hoklame aroibada disease asi kamdong nangonda sandorpa yai amadi kayam kiningai oi habajimu khangminaje Mpox haiba laina asi yamna significant oiba health problem ni amadi mi kaya hatpa ngami adugo virus asi COVID-19 gadi compare tawbo yakiro maramdi Mpox asi COVID-19 dongna nuksita yamna line spread tawbo ngamba virus nati aduga amana expert kaya namuk hojikse hai laina asi fanba ngamnaba tools saba hore tools laire amadi makoina khoi first target tawrije Congo hariba leibak sida hana tool singje fanganba aduga imdang nariba ngasagi sandorliba country jingsida magi hiraga thaksinjamu phanganabu honare aduna lina asi kiningai oidraina news aman hari video sina adom da karigumba kana ba khara piragadi channel asibu
subscribe tawbiramo like share tawbiramo adongi like share duna mathangda video kya semangam nabagi thongna du happy banena khanjage aroi boina punamapu thakachari